35 bosór age bandíle bot loiyóre Malaysia foóñsi no fara. Ek, dui nombor maze Malaysia zaite sirif honó uggwá Allar bondaye 1 litar faní loiye, ek palani sura loiye, dui áta imira loiye, dui áta imira loi, ek pala sura loi, 1 litar faní loi Malaysia foóñsi faribo na? Saman beci laibo ne hom laibo? Ó bái, mesal dile buzá za, mesal buzó belaiyó. Añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, jaddidis safina. Ó mor ummot ókkol, nouka nuwa bañdó goi. Furan no loiyóre Malaysia foóñsi no fare. No buzó bálla, bái o dustó ar buzurgó, tamam duniyar manúic zedún asé beggúne kamiyabiré saá. Sodori góror dibaiyó kamiyab óito saá, al góror dibaiyó kamiyab óito saá. Mosjid madrasa toblig gorédde taráiyo kamiyab óito saá. Decór rajnitik gorédde taráiyo kamiyab óito saá. Maiyafuain diyó kamiyab óito saá, morotfuain diyó kamiyab óito saá. Kintu bái o dustó ar buzurgó, añára ze kamiyab óito sai, kamiyabi hoó hár yián añára no zani. Tóile bái o dustó ar buzurgó, aziya onorár hédmotor maze añár topik táibo de, añár mouzu táibo de, kamiyabi hoó háre, faibo hoçé, keéngoillé faibo. Tinnán hotá hoi añí waz céc gorí diyum de, incállah. Hoán hotá ze? Ek nomborot kamiyabi hoó háre, dui nomborot kamiyabi fa hoçé, tin nomborot keéngoillé fa. Ere bútottu ek nomborot kamiyabi hoó háre hoilé, bái o dustó ar buzurgó, kamiyab hoódde lofzó ibá Farsi. Kamiyab. Kam mani moksod, yab mani fon. Ze ziyán tuáñr e moksodtán fura ónan kamiyab. Aró ekká beci wosí gorí, cúndor gorí hoitó sailé, kamiyabi hoóde mone zedin, monottú zedin hoór ín gorí faron, moksod zedún asé edún hásil gorí, perecanittú basi tákanor nam kamiyab. Bái o dustó ar buzurgó, ekká demak dize, kamiyabi hoóde zedún mone hoór ún hásil gorí faron, zedún insánor perecani asé, únottú basi tákon, yiánor nam kamiyabi. Ei hísafe aiyó ze, ei duniya yiánot zedún manúic accíl, ehón zedún manúic duniyait asé, kiyamot aiyé foijjonto zedún manúic duniyait aibó, honó insánor zattú ze mone hoó gorí fare de honó insán accíl né? Mató na ze? No accíl, náiyo, no aibó yó. Aibó né ze? Mesal, añára mone mone thári de, Amerikar president mone ze mone hoó gorí fare en thári. Amerikar presidente mone ze mone hoó gorí fare né? Mató na ze? Fare? No fare. Ek. Dui nomborot, duniyar maze honó insán perecani sára asé né? Asé? در دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Duniyair maze hono insan perecani sára nai. Asé né ze? اگر باشد بنی آدم نباشد. Zodi perecani sára manúc asé de óile íba Adomor sontan óibo. Adomor sontan bolte perecani sára nai. Asé né ze? Añára kari de beci manúc Allah dile íba kamiyab. En hoi añára. Íbattú zai fusár loile, "Ó bái, Allah diye de onottú de kissú runa nai. Soribálla gari ó asé, hawar uottú sofor goríbálla plane ó asé. Onottú gorur hamar, kurar farum, masor fozek furaiya, guda saile furaiya, zaga zomin saile furaiya, bagan saile furaiya. Allah diye de onor fua uggwá saile mutun saf, ar uggwá saile hafez saf, ar uggwá saile injiniyar, ar uggwá saile daktor, ar uggwá saile mastor. Onottú to duniyair maze kiyó runa nai. Allah dile one kamiyabir." En hoi zodi íbar muntu, íbar toskara gorí, íbaye lastottú ki hoó sai ze, hoó de, "Ó bái, one ziín hoiyó ín bekkín thík asé, Allaye more soribálla gari ó diye, hawar uottú soribálla plane ó diye, añáttu fuain ó furaiya, nati futi furaiya, gór duar ó bilding, zaga zomin furaiya, fozek furaiya, hamar furaiya, farum furaiya, kissúr homi nai, thík asé. Kintu ó bái, añáttu ekkán ocúk asé de, mottú mace ekbar India za fore. Ere edduwa no fari, hore za fore. Mató na ze. India za fore, ekbaror maze 70 lak khorso." Ó bái, one añár zedún goru, sóol, muc, zaga zomin, don doulot, bilding, plane, gari, nari, bari, zedinor hotá hoila, onore añár ín bekkín di felaiyum, one añár biyar ammán logane. Keén hoó ze? Loibo né? در دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Duniyai yiánor maze hono insan perecani sára nai. Mone zeén hoó eén gorí no fare. Fare né? Amerikar president Donald Trump Somsodor maze boiccé, parliamentot boiccé. Amerikar president hoó de íba sára duniyar president. Sára duniyar president ólor president. Duniyat zedún raza asé, bekkún loi íba eilla gorí cúndor gorí kursi di mitin gorer de, fuan maze foóñici mitinor. Ettór maze íba zodi baár zani aiyé, onora hoó sai, íbattú baáre zaito mone hoó né ettór? Ar uwá buzá buzá no. Hoibo né? No hoór bóli, bar zani aiyé de óile no zai faribó né? Faribó? Mone hoó de yián gorí fare né? No farer. Ki hoó bóli zattu? All sit down. I am go to your left hand. Onora bekkún ekkána boiyó, añí ekká leftin ottu aiyí, hoó bóle. یہی کا نام ہے دنیا، کبھی شادی کبھی غم ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے۔ یہی دنیا بدلتی ہے، اسی کا نام دنیا ہے۔ کبھی شادی کبھی غم ہے، ابھی کیا تھا ابھی کیا ہے۔ Ek sát gom laile ek sát perecani, ek sát handani óile ek sát acani. Zibon bor honikka acani to nai, zibon bor honikka handani to nai. Asé? Asé né ze? Acani to tái no fariba, handani to tái no fariba. تلك الأيام نداولها بين الناس. Sóza. Ze añár bái Zaid Alom sábe waz fura diye, fuain loi, ma baf loi, ór-óri loi, bái boin loi, kúcir maze foriyóre zindigi gorédde thaimot aste gorí Allaye foribare loi giyé goi. Perecani aiccé né? Ato na ze? Óri mori giyé goi bóli, baf mori zar goi bóli, ma mori zar goi bóli óre. Hás gorí waz fura diyé de báiyain. Onorar óri mori giyé goi, onorar ma mori giyé goi, onorar nani mori giyé goi, onorar dadi mori giyé goi. Yián loi perecan no óiyo. Añár muúntu añár ma moredde, añár dada moredde, dadi moredde, fua moredde, yiáne añáre hotán sobok didde banda. وإذا حملت على القبور جنازة فاعلم بأنك بعدها محمول. E bái, aijja tor mare, babore, báiyore, boinore, dadire, nanire, órire, tor fuare tui hañdot loiyóre meçir bútore golai dibar cómot fa'lam, zani lois. Ki? بأنك بعدها محمول. Ó bái, aijja zeilla tui tor babore, mare meçir bútore golai diyos, hailla binna añáre óilla sair zone hañdot loiyóre meçir bútore di aibo, meçir bútore di aibo. اس کا نام ہے دنیا۔ Ze fuare matát no uri duniya aibo, meçir no uri de fiyara aibo. Ze fuare gusto hábaiyóre bafe añddi háiye, Ze fuare mas hábaiyóre bafe kenaiyé, eilla fua íbaye baf mori gile goi, ma mori gile goi, dhahottú boiyóre hane fán gorí gorí, age átottú gorí kúli loi félaibo, andi loi félaibo. Mane ze, no falla. Kiyór kiyór no, kiyór kiyór no. E duniya yiánor maze banda, mone rakiba, mone rakiba. Duniya yiánor maze honikka tái no faribo, zagói foribo. Ene, no niki ze? کیسے کیسے گھر اجاڑے موت نے، کھیلے کتنے بگاڑے موت نے۔ Mout. Ze moute beci binare roi tuwai félaiye, ze moute mattú ziyóre juda gorí félaiye, ze moute bafottú fuare juda gorí félaiye, ze moute cagiridottú ustadore juda gorí félaiye, e mout ibá honikkalla no aiyó ni nai. Niccoi Allah formadde, "كل من عليها فان." من عليها, e zominor bukor uore zedún jinis asé, beggúnottú fana ói zagói foribo. كل نفس ذائقة الموت. Hétolla bái, ruzmarra fottí din añárar sóke dekí de, añárar nozorot fore de. Kiyór baf zargói, kiyór ma zargói, kiyór bái zargói, kiyór ustad zargói. Iín bóle bekkín aññí dekíyore, añáttu bóle sobor foribo. Sobor ki óibar ni? Mori zargói de íbar uzu saiyóre, mottú mori zagói foribo de yián biccác goríyore, moutor baador saman duniya yiánottú zuri za foribo. Buzá faijjí né, no buzé kiyá? Añára intekal ónor fore añára tari di zindigi furai giyé goi, no, no. موت قسم جائے گا فلک دامِ زندگی، در حقیقت ہی وصفِ دوامِ زندگی۔ Moutore zindigir furan de buli dhaki de asá no. Zedin moijjí edin lóti bóle zindigi notun bábe cúru óiye de. Subhanallah. Sofar beci lamba. Bái o dustó, yar ar fuain regular Malaysia zadde, cip loi loi, but loi loi. Buijjó ze, Malaysia zaibar somot ze but uthí, E but yián zodi 1992 but ó furan óibo né náki no óibo? 92 óile yar 35 bosór agor hotá. 35 bosór age bandíle but yián furan né nuwa? Onora ekka ekka maitto na ze. Furan né nuwa? E furan but loi Malaysia foóñsi faribo né? Mato na ze. Ze budor tottaf zulzulla ói giyé goi, fusfus ói giyé goi. Ze budor tottar mazé gañdi maijjé de, gañdi báñgi fari giyé goi. Bolki bolki budottú, budor mazé faní goler. Bolki bolki faní goler de but loi Malaysia foóñsi faribo né? Mato na ze. Faribo né? Inke ene Samma Harattú Largabara zane. Faní uçíle uçók goi beça, fúañi ekka toratori mar, dahá zar beça ba fúañi aiya. En hoi fariba né? Hé? Bái o dustó buzurg, 35 bosór age bandíle but loiyóre Malaysia foóñsi no fare. Ek, dui nombor mazé Malaysia zaite sirif honó uggwá Allar bondaye 1 litar faní loiye, ek pala sura loiye, duwa tai miça loiye, duwa tai miça loi, ek pala sura loi, 1 litar faní loi Malaysia foóñsi faribo na? Saman beci laibo né hom laibo? Ó bái, mesal dile buzá za, mesal buzó belaiyó. Añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, jaddidis safina. Ó mor ummot ókkol, nouka nuwa bañdó goi. Furan no loiyóre Malaysia foóñsi no fare. No buzó bála de. 2 bosór age baba moijjil diya, zurur nomaz foijjilam din loi. Gel de Romzan edde kurbanir idor maze dui rakat dóre sair rakat idor nomaz foijjilam din loi. Koboror zindigi, hácoror zindigi tai gori jonnotot foóñsi no fare. Jaddidis safina. Nouka notun bañdó goi, mozbut gori bañdó goi. Kiyá? Rosule formadde, jaddidis safina, fa innal bahra amiq. Rosule formadde, ó mor ummot ókkol, zedin mori zaibo, edin loti ze doriya tai gori za foribo, e doriya iba beci mur doriya, beci mur doriya. Lingola doriya. Lingola doriya, dolola doriya, mur doriya. Mur doriya, dolola doriya, lingola doriya maze bolki bolki uçé de but loiyóre Malaysia foóñsi no fare. Bái o dustó buzurgo, zar gattú zenar bair ór, zena uçér, zar gattú suri uçér, zar gattú coriyotor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor torikar ulta zibon hárai felaidde óile, nottú faní beci uçibo né hom uçibo? Onora buijjó né, no buzó, mesal di diya. Hé? Faní beci uçibo. Jaddidis safina, fa innal bahra amiq. Rosule formadde, ó mor ummot motolloi. Nouka notún bañdó goi, doriya beci mur, beci liñola, beci dolola doriya. Furan nore hal noóibo. Noor gañdi sella tumar ói, ki óiye de hoi faro né, no óiye de añár ga. Añár ga maze sella tu gañdi mara foribo. Zene cútan goli no fare, guna zene añár gat ai no fare, gañdi beci mara foribo, nomaz beci fora foribo. Ma bafor hédmot beci beci gora foribo, ruza beci raká foribo, tobligor maze beci beci somoi dá foribo, jihador maze beci beci somoi dá foribo. Gañdi beci maro goi, faní uçí no fare fán. Buzí faijjó né, onora buzón né? Rosule formadde, zeilla furan noóile Malaysia foóñsi no fare. Gunar gañthi furaiya loiyóre bolki bolki uçíte faní, guná ín loi. Ar ga aga gura zodi guná ín sai félai de óile, koborot uçí no faribi, dubi zabi goi. Banda dubi zabi goi, dubi zabi goi. Etolla nouka notún bañdó goi. وزد الزاد. Ó Arkanor musolman, biccor musolman, zendilla 1 litar faní ek pawa sura duwa tai milar ói Malaysia foóñsi no fare, saman beci lage. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummotor loi, زد الزاد, saman beci zugor ó goi, saman beci lo goi, cukkuware duriya juma loi, dui idor bosor duriya nomaz loi, banda, mamma mojjid de din zurur nomaz esto mojjid din loi, Bormat táke ekbar tin din agilan din loi, saman furaiya no óibo, زد الزاد. Saman beci zugor, beci zugor. Kiyá hoó né? فإن السفر بعيد. Rosule formadde, zaiyum de zaga beci dure, beci dure. Dure né hañse? Matá no ze. Koboror maze 40,000 bosór, Fulsirator maze 30,000 bosór, hácor moidanor maze 50,000 bosór, motamuti 1,20,000 bosór maze asé cómoi. 1,20,000 bosór cómoi din, eriyar hísabe no. وأن يوما كان مقداره كألف سنة مما تعدون. Ahérator bóle ek din loi duniyar 1000 bosór loi fuan. Ahérator hodin loi? Matá no ze, ek din loi duniyar 1000 bosór loi fuan. Eilla 50,000 bosór zodi kiyamotor maçot tíyai dá fore, zaga beci dure né hañse? Hé? Eilla dure zaga zaite, ek pawa sura loi, duwa tai mira loi, 1 litar faní loi ham no óibo. Rosule formadde, زد الزاد. Saman beci lo, beci lo, beci lo. Aiyó, ar ekkán hoói onorare. Kessá hoóde? Kessá hoóde? Ekzone ek pawa sura, duwa tai mira, 1 litar faní loiye, itar ki samilare duzaiya di furai giyé né? No mate. Furai giyé né? Ar ekzone sura loiye de dui bosta, tai mira loiye de dui hañsi, faní loiye de Dui ki? Inor ki hoó de? Dui fa, ho fa? 24 fua fa, dui fa loiye, 48 fua loiye, 2 litari fanir botol aró. 2 litari fanir botol loiye de 48 fua, sura loiye de dui bosta, tai mira loiye de dui hañsi, itattú furaiye né? Mató na ze? Itattú asé né? Ze ek fa bade duwa loiye de itattú furai giyói né? Itattú furai giyói na, asé de báiyore zai, ó to bái. Ó bái, wallah billah ya, haram ya. Añí bera Malaysia hasi gori de aijjí, haram ya. Añáre bera baba tara kissú no hoó. Añí eddur dure de hoi no fari. Ó bái, añáttu haiddo furai giyói de. Ó bái, añáttu haiddo furai giyói bái. Meherbani gorí tor fot dóri, átot dóri, tottú more 1 litar faní dise na, 1 kezi sura dise na, duwa tai mira dise na, duwa tai mirar bodolar maze tore molai tiya 2000 tiya diyum. 2 litar fanir bodolar maze tore molai tiya 6000 tiya diyum. 2 kezi sura dibi dinor bodolar maze 10,000 tiya molai tiya diyum. Ede foóñsile mottor añáttu bála no foribo. Kiyá hoór né? Añár bái uggúa molai biya goijjé, ite nationality anni ke wala, lal card wala ite añár bái. Ite ma dine do lokko lokko tiya hamar de bái. Añáttu tiyar obab nai. Malaysia foóñsile mottor tore añár ki waz kini gori mone raká foribo onnorattú. Taile, tai mira duwar zagat 6000 tiya. Onora waz mone no rakó. Tai mira duwa dibi di duwar bodolat tore molai tiya 6000 diyum. Mató na ze? Sura dibi di 2 kezi zagat maze tore molai tiya 10,000 tiya diyum. Faní dibi di 2 litar zagar maze molai tiya 10,000 tiya diyum, 20,000 diyum. En hoile zattú asé, ite dibo né? Mató na ze? Dibo? Asé ite dedde óile bekuf ne gom, fol ne gom? Ite fol di dibo de, gome dibo né? Ki hoibo? Ó bái, tottú furai giyé goi de añáttu magor. Aijjó mote samilattú bair óiye de, tengna forca óiye de, añáttu uthí de. Muúntu dekí de to beci andar andar. Saf de dahá no zar, hodine foóñsi ói no fari. Añáttu zodi furai zagói, mui añáttu magiyum, ede hono duan nai. Asé? Hé? Ede hono net nai, bikar nai. Doriyar maze net e dóre né? Mató na ze, ede bikar nombor asé né? Ede bái bikar nombor nai, tiya dibolla, duan nai, kini loibolla. Añáttu furai gele to hone báiyon, e hoi, asé diba, e dibo né? Dibo? Bái o dustó ar buzurgó, hubu mesal endilla. Hubu mesal endilla, kiyamotor maçot zai. Bái o, duniyait táite nomaz foijjé de, ruza raikké de, zakat diyé de, hoj goijjé de, tahajjud foijjé de, awabin foijjé de, israk foijjé de, duha foijjé de, dari raikké de, tupi matát diyé de, tosbih goijjé de, baiththá hotá, duniyait táite moutor baador saman uzu gorí ore gatti dhoóñr baindé de, itattú asé de manúic ibáre zai, kiyamotor maçor maze nai dite, tira faní magile faibo né? Faibo? No dibo, no dibo. Etolla bái o dustó buzurgó, ze añárar muúntu futtú din añárar maa baf egana guccí morer, iíne añáre hotán sobok der de, e banda, tui yó tái no faribi, za foribo. Zaibar somot hailla átti gile tui Sofor beci lamba de tolla, saman beci lowa foribo, nouka notun banda foribo, monot rakís. Aine de, mama to kaze. En aca, en añára moutore keruna buli thaijjí de. Ó bái, e duniya yíanot añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde ibáttu bare boro nobi ar asé né? Añárar nobittú bare Allaye ador goré de honó insán asé né? Añárar nobittú guná asé né? Ze nobittú guná nái, ze nobir átor maze jonnotor sabi, ze nobi jonnotot no zaite, honó insán jonnotot dhúki no faribo. E nobi foijjonto moribar agottú, tor maze Rosulottú biyaram dinottú dine bari zargói. Biyaram zetó bari zargói. Biyaramor obostár maze bibi ól beggúne, yá Rosulottú zetuwa bibi asé eri, beggúne Rosulore saito giyé. Bibi ól beggúnore Rosule formadde, أين أنا غدا، أين أنا غدا؟ رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Bibi ól beggúnore hoódde, mor bibi ól, añí aijja aila hoçé zaiyum, añí aijja aila hoçé zaiyum, añí aijja aila hoçé zakiyum. Bibi ól beggúne buzí felaiyé de, Rosule añárattú ejazot loiyóre Aisha rumor maze zaito saádde. Rosulor bibi ól beggúne añár dile Rosulore ki hoór, يا رسول الله، تريد حيث شئت. Ya Rosulullah, onottú ziyót mone hoó zaito fariba, añárattú búttu añár dile ejazot. Ehón bibi ól beggúnottú búttu añár dile ejazot loi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adoror bibi Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar rumor maze górot añí niriyé. Rosulor matá ammazan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar ranot. Rosulor matá har ranot? Aisha Rosulor ki? Bazi na, no mato ká? Bibi. Rosul gom ne biyaram miya? Mato na ze? Biyaramor obostár maze Rosulor matá mubarok har ranot? Ona no matile añáttu no óibo de. Hé? Rosulor biyaramor obostár maze Rosulor matá mubarok har ranot? Bibi ne na gizir bor? Hé? Biyaramor obostár maze matá bibir ranot. Aijja añára Kutub Alom, Baluhali, Thenghali, Hakimara, Jamtuli, Sobulara, Sammar, Kurun, Sibarang, Ali, Ali, Leda, Musini, Dadi, Murada, Bagan, Nasirabad, Dundima, Bagan, Ruti, Berude, Fizuti, Berude, Barabi foijjonto sára duniyar zedún ehón bortoman bibi ól asé, añárar bibi ólor cúami zodi ocúk ói zaile, cúamire bibiye ranot bazai raké né? Mato na ze? No raké. Rumot dó forok gorí fele, bisanot dó forok gorí fele. Faikor zade ere maiyafuaindóre fusár loilé, "Abu, tuáñr futtur babore cóorottú ainné bóle, ocúk ekkán gom mikká óiye né?" Te bouwe ki hoibo? Gom óiye né fusár lodde né, abu? Tháñda furunor bari. Eto manúic mori zar, ítar moiddé kiyá no mori táki, hono bái. Moitto buli hoó de añí ekká cánti óitam. Zana furin nanor bari. Bibi, cúami mori zaibálla, óne goru moribálla dua gore man. Bibi, cúami mori zaibálla dua goró de bibi, monot rakís. Añí decót táite onora Nemre Tuñot ek zagat waz óit giyí. Cíyan juan halim. Óite fare cayed naki añí biyar dua no gorí hoi no fari. Waz koi bade ek górot nettó giyí, hon górot no hoi, onora bekkúne siniba. Añí falongot nettí, ar are gúmaicce, tor maze tar biya aiccé. Biya aile, biya nilo, itara bole moto bái boin, moto futo bái boin. Bái boine boiyére fano gutta muúntu loi gofer. Ze bái loiyére boin loi gofer, ze biyai loi biyani loi gofer, e biyair foila bibi nai. Bou foila ba mori giyói. Cóñço asé de. Ettún maze biyaniye hoódde, "Ó bái, tuáñra beci cánti tá bái. Allah diyé de tuáñrattú kiyór komi? Motora guda sailé tuáñrat, halisar guda sailé tuáñrat, muic sailé tuáñrat, fuain sailé bekkún dhema dhema morot fuain tuáñrattú. Kiyór na kiyór duna tuáñr gór dutela." E hoiyé mottor biyai bek gorí hañdiyére añí falongottú sai táki. Guzori hañdi uçíre hoódde, "Biyani re, ó boin, tui añáre cántit buli dás de no, no. Añáttu tor biyani dhoóñr gua zedin loti furai giyé goi, edin loti añár cúkor cinodda furai giyé goi, añár cúk cánti furai giyé goi. Iín lanotta zindigi gorí de, kucíyar zindigi gorí de." Buijjó no, no óibo? Ki hoitó salam de, hoó bana no, no, ó bibi. Aijja cuamittú biyaram óiye buli ore mori zaibálla magor de. Monot rakís, zar foila bibi mara giyé, zar foila cuami mara giyé, ítar kuwa uzu faitté na ki dhaikka faitté? Uzu faitté na ki dhaikka faitté? Ze? Ze? Dhaikka faitté de, uzu faitté tu no buzo Allah. Silaiti zu. Ike dhaikka fani liya. Silaiti zu no, monot rakíba. Waz beci lamba ói zargói, añár waz beci dure táki giyói. Bái o dustó buzurgó, ki hoitó samot de hobar no de. Allah ar bibi ain dóre, amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar dór, cuamir perecanir ottór, cuamir biyaramor obostát, nizor cuamire gomor obostát zen ador muhabbot gorí, eilla biyaramor obostát, dukkór obostát, perecanir obostát cuamire ador muhabbot goríballa Allah añárar bibi ain dóre toufik ata formouk. Aisha rodiyallahu taala anhar rumor maze, kamrar maze Rosul bibi aindóttu ejazot loi fallai zonor fore Rosulottú dinottú dine biyaram bari zargói, biyaram bari zargói, zeto biyaram barer, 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 barer. Amma jan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor matá, góror maze asé de, ekana guccí óile Rosulottú gas dóre beci, gas dóre utti biyuc ói zagói. Biyuc ói zagói de thaim maze góror Rosulor matár uttú faní zabaite zabaite, thanda faní zabaite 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 zabaite, Rosul ekkini gori uñc óile, biyuc uttú uñc óile, Rosule ki hobo hoi faro ni? إن للموت سكرة. Ó mout, tui enken dóro, tui enken dóro. Ó nobi, Ze nobittú guná nái, ze nobir átor maze jonnotor sabi, ze nobi jonnotor no zaite honikka zai no faribó. E nobiye zodi moutore sokto buli hoó de óile, añí edde onolla mout asan óibo né náki sokto beci óibo? Há? E sokto mout. Arolla bazi uzi firolla moskari no de. Bái o dustó buzurgó, uth kaçá asé dinore faní buli, uth kaçá asé de no, fuar mutore faní buli dharo de no, rokto zar dinore fanir risi buli dharo de no. Wallahil azim, wallahil azim, moutor fiyala honikka no fi faijjón né? Mato na ze, ze moutor fiyala fiya foribo, e mout, Rosule formadde, ó mout, tui enken sokto, tui enken doro. Ella doro mout beggúnolla aiyé né? Mato na ze, no aibo balla, aibo na? Aibo de yián buzí, moutor sokti asan óibolla, koboror zindigi asan óibolla, hácoror zindigi asan óibolla, fulsiratore bijili moto far ói faribólla. Mone raikkó ze, mone raikkó, hoi de mone rarai, mesal di di buzai di no foraiyó. Malaysia zadde re, furai giyé de ite, asé de itattú kuzili de ne. Há? Añí zodi háilla dula koborot zai, kiyamotor maçot zaite óile, giyé de óile, ze báiyottú asé, ibattú kuzili dibo né? Etolla کار خود کن، کار بیگانه مکن، در زمین دیگر خانه مکن. Zar ham te goró, zar ham te goró, rok táite añárar sompotti táite baró. Zar ham te goró, aijja añár ma mori zagói de yián loi añár sobok hásil gorí, añár moutor zindigi keén óibo, añár moutor obosta keén óibo, añí moutor toiyari hoddúr goillám. Rosule formadde, موتوا قبل أن تموتوا. Moribar age mori zo. Moribar age? Yián buzí faijjó né, ónora? Moribar age? Keén mori zo? Keén mori zo? Enguriya, suk hádi, yián mori giyé, mone mone. Mori baade, añár hayator maze nomaz hodin goijjí, ruza hodin raikki, sodka hodin goijjí, ín zar bote te suk hádile hoi fare né? No mate wa? No faribo? Zar bote te cín gorí fare to. Rosule formadde cín gorí so. Kiya? موت جسد مسلم سوی یار، مرد قبل أن تموت ای هوشیار. Thík asé? Baluhali 1 edde 2-r maze uggwá bridge nai? Tawa? Morot fua uggwá, hoiccá fua. Hoiccá fua. Baluhali 2-r e kulor maiyafua uggwá loi laf óiye. Ite maiyafua íba no dile tái no fare. Íba yó itare no dile tái no fare. Ekzon ekzonolla foran dóiya. Híte Baluhalir 2 edde 1-or maze ze bridge asé, bridge-or gujjar uttor kule zaiyóre kol goríyóre uibáre bridge-or gura tani hoódde, Allah billah beci bettur de tolla boille bone kula asé na. Hone hoódde? Morot fua. Ibáye hoódde, e kular manúic ín hóraf, añáttu dhor lage. Tuñí e kula aiyó na. Buzá faijjó né no buzá? Íbaye oi kule dhaker, íte e kule dhaker, íte e kule no fara, íba e kule no fara. Laf táibo né? Mato, mato, táibo né? Laf táibo mone óile ítattú e kule fara foribo, noóile íbattú e kule fara foribo. Thík né bethík? Rosule Allar buzurg ókkole formadde, banda, no buzó Allah de Baluhali 2-r e kule Allah, Baluhali 1-or e kule banda. Allah de bandar maze, banda loi Allah loi dol óibolla maze uggwá bridge asé, usi bridge ka naam hai maut. Bridge íbar nam ki? Mout. Bridge no fara gese, ekzon arekzonor loi no fa. Allar banda Allare lot faito mone óile mora foribo, moutor fiyala fiya foribo. Mout jasarun musalama suyeya. Mout gán ibá biris, ze moute, ze birise, ze birise dustó foijjonto foóñsai dibo. Añára beggúnor macuke hakiki la ilaha illallah. Añára beggúnor macuke hakiki hon? Allah. Allare lot faito mone óile mora foribo. Moitte no foribo Allah, ke soze? Hoi buli hono utte jaro hule far gore. Far gore mulot tulot guri. Very much, so much, thank you, welcome. En ten hoi mulot tulot guri. Maya boya hoódde. Etodin bade, accá, 2 bosór bade tui aile fortom mulakat. Tui kulaicó de, kilaicó de hozai. Ite hoódde añí sidiri. Sok duno laicó de. 2 bosór bade aiccó de, ekkán siyol ani no faro ne tui Allah. Ebbe siyol no faro, no faro, asto oinno uggwá anti óile no faro ne. Ebbe anti no faro, no faro, ek zuri earring, hambol óile no faro ne. Ebbe no faro, no faro, 250 tiañ di ek zuri seppe wanza óile ani no faro ne. Hoibo naki no hoibo? Sok duno óile naki kulaicó de. Banda, Allar loi dol ói zaibar lagi, mori bade de to bandar reza, banda Allar reza óibo. Allah hoibo de, banda, tui añáre ki laiccó de? Allar reza óibo, Allah tu sahat asé ne? Matá na de. Fozoror nomaz gumot giyói, zuhuror nomaz rangkui ambesat giyói. Asóror nomaz bol kélat giyói, mogoribor nomaz gá dúat giyói, ecár nomaz net tanat giyói, tahajjudor nomaz Argentinat de no buzó. Espinor bol kélat giyói. Tahajjud o nai, fozoror nomaz o nai, zuhuror nomaz o nai, ecár nomaz o nai, asóror nomaz o nai, mogoribor nomaz o nai. Asé? Saát kissú asé né? Siyol o nai, anti o nai, earring o nai, seppe wanza o nai. Kissú sára zodi zo, Allah zodi fusár loile, ki juab diba, ki enno Allah loi dol óiba. Ehón Allah bái o. Añí onorare baikká gori dur hoito sai de, moutor bador saman zargán tezu gori do. Ze tara giyé goi, saiyo ze. Mesal, añár bái Zahed Alom sáfor uri mara giyé. Íba ehón hon obosta? Bel zodi Fijit asé de bafe, bel gore de Brazil asé de fuar loi, sai sai PTV kol gori hotá hoi failla. Dui hát meçir tole golai diyé de ma bafor telifon gori hóbor loi zona. Aijja, ki gori hóbor loi na? ما الميت في القبر إلا كالغريق المتغوث. Añí halagar gori hoiddé no ze. Kuran hadisor mesal, Allah Abdallah Rosule ze mesal in diye, in motura zaga loi beci mil há. Yián ze hadisor diba mesal diye de dholla bani loi. Dholla bani te onora ekkán añárar asé de dholla bani. Añárar uore na dhol foille, zot dite, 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 2, 4, 5 gonta zot di, atta matta fani ói, ze tommaje uore na dhol foriyóre hal doriya ói zagói. Etonor maze uggwá halor fon maze manúic kene goler, kene uçer de noile, íbaye ziyán ba yián dóritto saibo né? Matá na ze, dóritto no saibo? Rosule formadde, murda ódiba koboror maze dholla banir maincór dhoilla, Dholla fanir maincé zen kene gole kene uçé, ekkán kerbali yó dúitto za, ekkán bac fali yó dúitto za, ekkán noó fali yó dúitto za, uggwá dukkár jadduwa fali yó dúitto za. No buzó Allah ze, Rosule formar de murda ódin koboror maze kene gole kene uçé de maincór dhoil. Duniyar maze ekra ucce asé de une kissú fata me sai táke. No buzó Allah ze, ekkini gorí durud corif fori suwab foóñsai one, Alhamdu corif fori suwab foóñsai one, Fatiha durud fori suwab foóñsai one, wasora di suwab foóñsai one, wasora di suwab foóñsar din, zilla gole de uçé de maincé, no buzó kissú fali dóri lo, no buzó Allah ze, murda yó koboror maze inti zinda óile, zedún suwab foóñsaibo, in dóri loibolla, dóri loito saibo, ehón Allah, nizor bafor torfóttu, nizor fuar torfóttu, nizor báiyor torfóttu, nizor egana boitir torfóttu, kissú hono zanne murda ebe óile koborottu sai táke, sai táke. Buzái faijjí né, hono buzó onora de? Soya. Uggwá buzurgo tahajjudor nomaz fori tahajjudor nomaz fori bor mosjidot zaiyóre fozoror nomaz foitto zaibolla góttu neli giyé de, hoddúr zaiba de, bekkún tara uzu saá de, yá zamana góri tóri no accíl, tara loiyóre raittor goitto de. Yar fuain kissú no buzí, añár biya tara hoi faribi, añára dó hoi fari. Ore dán hola mai cíkkale goru bole etan de tara sai zene dán ducó de fuañitta. Ailla gore daki dura, suttara uli giyói dán goru tuli lagai tagai fela. Hoóñtto de. Dán duri fela óibo. En hoite tara loi rot gore dibe kin. وبالنجم هم يهتدون. Hotá beci lamba ói zar, atte zar. Ke soya? Hai no hoi, ke no hoi? Buzurgo sáb, tara uzu sai, sáb de fozorot tui sát asé. Odi ate mosjid ma ga gari to muazzine kalai no kuli ba kore ditam. Ene zati bole, ma tu rasta buzí de, hoborstanor rasta. Hoborstanor mai bole dhoóñr uggwá bot gas asé. Bot gasor cíñore randi, buzurgo sáb, ekkini gori gúm giyé. Gúm giyé de thaimor maze waz de de, e hoborstanor murdar beggún hoborottu uçíyore, udi maicca moris buiye kerba seban gori. Hoborottu manúic óle ki ki udun feçar, enguri enguri uçí uçí feçar. Ettunor maze Asim bin, ini bai waz de de. Asimir maze uggwá manúic bole hoborottu uçí uçí ekkán ciyar loi, eilla bole sáda badu gat di, cúndor gori thengor theng tuli di boi roiye. Buzurgo sábe hoó mai hoó de, te feçar din ki, iba ikán no feçar? Edún feçar dun tui ki fusár loiyo mai? Ciyar loi boi táikke de, tui fusár loi giye na oi? Hoó, te tui fusár loi. Abar di, itara feçar din ki? In dorhari jinis óile tui kiyá no feço? Ettunor maze iba e hoó de, "Ó bazi folana." Ibar nam Saleh Shah. Buzurgo ibar nam Saleh Mori rahmatullahi alaihi. E hoó de, "Ó bái buzurgo sáb, hoborottu manúic ól uçíyore enguri enguri kerba seban gori feçar din. Ziyata manúic óle murda ólolla suwab foóñsar din, manúic óle hoborottu uçí feçar de. Te tui kiyá no feço?" Ettunor maze manúic iba hoó de, "Ó bazi, nizottu aram táile ar zonor foicár códori gora no fore. Añáttu aram asé ki? Hoó de añí beci gorib manúic. Añí uggwá fuare beci duk gori háfez banai. Ar fua háfez ói bade añí mori giyí goi. Añí beci gorib manúic hísabe ar fuattu zaga nai, zomin nai, kissú nai. Añár bafe añálla zaga wokfo di, añár fuaye añálla goru zora mela gori maincóre hána bai waz fora di. Añár fuaye engori añálla suwab foóñsai no fare, añár fuattu kissú nai. Añár fuare duk danga gori mehénnot gori ze añí háfez banaiyó. Fuaye hom az hom háfez óiye de yíanor cúkuriya adai. Ze bafe more duk gori háfez banaiye, bafolla te mui kissú gori no farir buli hoi. Fuaye Dine hoóde, "Molla, ek kotóm ek kotóm Kuran Córif fori suwab foóñsa." Mor fuaye, "Molla, Kuran Córif fori suwab foóñsa dil loi, mottú zagói, mottú maincór gín no lage, maincór gín no lage." Iín kuwabor né náki cetonor? Buzurge hoódde, "Tuáñr fua hoçé?" Hoódde, "Añár fua Baluali Mulibaijja marketor maze Allar danor dahottú, nauzubillah, ze funnik óiyere zilabi bese." Buzurge sáb, kuwabottu tam fai. Mosjidot zai nomaz fori, baat fore górot no ai. Aste aste añçi añçi Turki hospitalot di Allar danor iyot giyé. Zai sáb de fua uggwá zilabi bezer, zilabi bezer, bezer fua gal foror foror lorer. Buzurge sáb, "Musalla du, tui zilabi bezer, bezer gal gal lorer." E ummottu fua e bek gori hañde, "Ó baba, beci gorib maincór fua. Añár babe añáre beci duk gori háfez banaiye. E baballa añí sodka goriballa mottú zaga yó nai, zomin ó nai. Goru sól kura bái zoraiyóre babare isale suwab foóñsaiballa, maincóre hána háwaiballa mottú sompotti yó nai, foicá yó nai. Etolla mui hoóde amar gom, añár babor yad uçíle ki gori babor hók adai goijjum buli hoi. Añí hoóde dine ek kotóm ek kotóm Kuran Córif fori baballa suwab foóñsam de." Buzurge kuwabot dehá loi, fuaye kuwa loi, óbe de óiye bec kom óiye. Na, na, matiba de. Ema fuaye en honor fore buzurge sábe fuare matar uttú nise asile hoóde, "Ó futu, tui illa Kuran Córif fori tor baballa suwab foóñsat tákis, foóñsat tákis. Añí aijja illa kuwabot dekí, ebe illa iín bekkín hone hoó diye?" Buzurge sábe no mate. Añí kuwabot dekí de manúic bekkún uçí feçar, tola feçar, hara no feçar, ciyal uçí bori giye. Fusár loi rat, hoóde añár fuaye añálla ek kotóm Kuran Córif fori suwab foóñsai loi zagói hoiye. Ei zaga añí dekí din loi tor fuare hoóde de hoiye. Ei zaga hoóde tui cúndor gori Kuran Córif fori fori tor baballa suwab foóñsat tákis. Fuattúno ebela beci ki aigiyé, ki nai giyé. Fua ki añí hoddin tar bafe far. En hoi, aró beci diyamor sáte, ehtemamor sáte, fuaye Kuran Córif fori fori suwab foóñsar. Bout din fore, buzurge sábe abar rati ek din kuwabot dekí, kobor tara manúic bekkún uçí feçar. Ó ze manúice no feçar, íba yó feçar. Buzurge sábe aste gori zaibo, tui zalla de bái, ó babda, edin nanane borai goijjila de, tuáñttu hára asé buli ó, aijja tui ká no, tui yó ká feçar. E hoi, otto buzurge bek gori hañde, ó babazi, ki óiye hoi no fari, ar boi Allah, etodin obdi Kuran Córif fori suwab no foóñsar. Etolla tui maincór gín feça gore de, feça gore de. Mane ki? Hoóde, thík asé. Buzurge sábe kuwabottu tan baba nomaz fori hoóde. Buli, aijja marketor Allar danor iyot zakat di dilam, beci to di fuaiba nai. Maincóttu fusár loi, añí zilabi beci to di ar sóliba hoçé. Hoóde, huzur, íba mori giyé de, eto din ór. Ekkán ó báiyain, nizor fuain zodi nekkar duniyar maze félai zaibar zonno óile, koboror maze ma babottú duk fano fore. وولد صالح يدعو له. Nekkar fuain duniyat félai zaibar zonno óile, ze nekkar fuaine ma babolla dua gore, Ella fuain félai zaibar zonno óile ma babe koborot duk fani suk fa. Ó, Zaid Alom báiyor egana kúci óile, bái boinan óile. Onorar ma, onorar dadi, onorar nani, onorar uri mori giyé goi. Onora aijja ze hána bani ar bái gorib guribare ulama ekram ólore, foriya fuain ólore, Bolo kalam tara bái bondú ókkol, añára bái mahfil diyóre sóab foóñsari loi onorar ma koborot hoilla kúci ó hoiba ni. Kobor bacire borai gorí hoó bole, sówa, sówa. Ar fuainde Allah giyán Allah gorí sóab foóñsar ói. Hás gorí mori giyé de manúic ókkol ekkena boicí bole kobor ziyarot goráite gile. Ziballa kobor ziyarot goráite gile, kobor bacire borai gorí hoó de bole, "Dekho, mera beta aa gaya." Sóo, añár fua ziyarot goráite aiccé de, añáre salam dite aiccé de, more ziyarot goráite aiccé de buli kúci ó. Ehón Allah, dustó buzurg, zetarár ma baf mori giyé goi, zetarár ekkena boicí mori giyé goi, Tahaddus bin Nema Ahmad de. Añár ma mori giyé de 1 bosór 2 mac. Añár ma mori giyé de 10 bosór óiye. Ar onorár torkib de modde añí borai de no. Añár bafolla de malla kella le sodka goijjí, aijja yó goijjí. Añí mone mone erada goijjí de, incállah, kori muddotor maze añár ma bafolla waz forai diyum buli añí mone mone erada goijjí. Bái, zetará bamba furaiye goi, itará belai bada kobor tara hujjo. Itará leila mahamir gori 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 hana bái. Tará Allah kobor maze sóab foóñsa foóñsa. Hás gorí mori giyé de manúic ókkol zinda asé de ekkena boicí bole sairgán ham gora foribo. Hon ham gora foribo de? Hon ham de? Sairgán ham. Ek nombor maze tará mori giyé de tará ma bafor horza biza adai gorí félaiba. Dui nombor maze ma bafor kobor ziyarot goraiba. Tin nombor maze taralla zeddur fare eddur beci beci sodka goriba. Sair nombor maze zaiyóre, وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádis corif formaiyé, sair nombor maze mori giyé de ma bafor fuañijja ókkol zinda asé de unore izzot goriba, ekram goriba. En hoiba de giya, mamu, añár bafore hoile fuañti silla harita, añár bafore Allah loi giyé goi de asó. Aiya, añár fuañti goro de dua hana aiyó, añár baf táito na aito na, añár ma táito na aito na, oi. Ma bafor ekkena, ma bafor fuañijja gori izzot goriba. Some some mouka mouka tarare kissú modot saájjo goriba, ma bafore goittá man. Hoán óiye de yá, mone raikkó de, hoán, ek nombor ki? Ma bafor horza biza ki gori félaiba? Ona mato na ze, horza biza adai gori félaiba. Dui nombor zaiyóre tarar kobor ziyarot goraiba. Tin nombor maze taralla beci beci sodka goriba. Sair nombor maze tarar fuañijja ókkolore ekram goriba, izzot goriba. Allah añára bekkúnore ze moutor hotá hoilam, inor toiyari gorí, mori giyé de ekkena boicílla, zeddur fare eddur tena indolo, rat Allah, zeddur fare eddur sodka herat gorí, zeddur fare eddur taralla kobor ziyarot goráibolla, zeddur fare eddur tarar fuañijja ókkolore izzot goríbolla, tarar horza biza adai goríbolla, Allah añára bekkúnore toufik ata gorouk. Añár mouzu ki hoó sai de, añár mouzu lojjí buli dhára de no lojjí. Ki hoitáram de? Duniya yiánor maze ma mora, baf mora, dada mora, dadi mora, fut mora, zi mora, yián ekkán perecani sobob. Ki sobob? Perecani sobob. Duniya yiánor maze honikka perecani sára nai. Duniyar ki sára nai? Perecani sára nai. در دنیا کسی بی‌غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد. Duniya yiánor maze honikka perecani sára nai. Ze ze mone hén gorí no fare, ei hísabe duniyar maze hono manúc kamiyab óiye hoile yián mis óibo na hásá óibo? Mis óibo na hásá óibo? دنیا میں کامیاب ہونے والی نہیں ہے۔ Duniyar maze kamiyab óni nai. Duniya Duniyar maze kamiyab ói no faille hoçé óiyum de? Tinnán hotá hoiyum boi de onora dua. Ek nomboror maze kamiyabi hare hoó, dui nomboror maze hoçé faiyó? Dui nombor gán lowa gela. Allar buzurg ókkole formadde, kamiyabi fade bole jonnotot. Kamiyabi faibo de zaga honnánot? Ó bái, onora ekká mato. Hoçé faibo de? Kiyá en hoile kiyá? Duniyar maze honókka mon mozin ham gorí no fare, duniyattu honókka perecani sára ói no fare, duniyar maze honókka perecani sára nai. Kintu jonnot ziyán hoór yíanor maze gile honókka muhtaj ówa foribo na. Mato na ze? Jonnot hoó de yíanor maze perecani táibo na. Mato na ze? بهشت آنجا که آزار نباشد، کسی را با کسی کار نباشد. Bái o dost ar buzurg, jonnot hoó de ó zaga bole ze zagar maze perecani nai. Honíkkar honíkkar kiyór kiyór muhtaj ówa no foribo de, uskar nam e jonnot. Jonnotor maze perecani óni nai, perecan óni nai, asé? Jonnotor maze zonor fore manúic ókkole ekkán jinisor bole afsus goribo sirif. Hoán jinisor? Ekkán jinisor afsus goribo. Misal, Allahu Akbar. Añára zodi jonnotor bagi boni faijjí de óile, jonnotot gile ebbere jonnotot lasot zaibo de íba, lasottú ziba jonnotot zaibo. Kiyóttu? Fas ne las? Ziba baade bole manúic ar honókiya jonnotot zoni nai, íba baade ar honó uggwá manúic jonnotottú neeli jahannamot zoni nai. Ebbe ki wa? Las wa. Íbare Allah zate pake jonnotottú neelai. La hawla wala quwwata illa billah. Jahannamor maze íbare zedún saza diya fore Allar, saza taza diba de belasottú íba baade ar honó uggwá manúic jonnotot zoni nai. Ella lasottú jonnotot dibo de Allah manúic íbare jahannamottú neelai. Nahare hayat hoiyére ekkán sóra asé jonnotot. E nahare hayator maze Allah manúic íbare nize dhub maraibo. Dhub marar fúañti fúañti íba de jahannamot furiyóre zum fura hoddar dóilla guli goi dibo, ín bekkín saf óiyére 14 dinna sanor dóil comkila bonibo. Alhamdulillah. ونزعنا ما في صدورهم من غل. Ere dilor bútore, gar bútore zedún hásod, bugzod, kina asé, gar baáre bútore zedún hosra asé, ín bekkín saf gorí dúiya daiya ói zaibo goi, alhamdulillah. Jonnotot gele re, honó maincóttu ekzon loi arekzonottu hásod gorai no óibo. Bagor kena dahor ragani no óibo. E nahare hayatottu íbare gusól goraiyóre, Allaye bonda íbare jonnotot no dibo, jahannamottú no neelai, en ekkán zagar maze Allah manúic íbare eribo, ze zaganottu táikte jonnotor kúcbu faibo. Ki faibo ze? Mato na ze? وإن ريحها لتوجد من مسيرة كذا وكذا. Hadis corifor maze asé de, jonnotor kúcbu bole 600 mail, 500 mail durotto foijjonto faibo, subhanallah. Ho mail? 500 mail durotto kiyór kúcbu faibo? Jonnotor kúcbu eddur dure zaibo, 500 mail dure zaibo. Masala miyo zung di, no buzo Allah ze. CPM gorí zodi melar gusso rande, beinna fozor mai murubbi fozor nomaz uththé di, fozor nomaz uththé uçiyóre, baáre zadi giyé di baiye, no buzo, melar rande de doinda uttu balo ali tut, iba baáre zadi giyé de sorar hañsat. No buzó, baáre zodi giyé diya, dórmik emon niyat gorí thaimera sábbe kurbo aidde ano. Baáre zai aái bade natire dadi loi, "Uth nati, toratori uçó. Muát dúi lo, nuwaz fori lo, nuwaz fori bát tuáre zaiyum de aijja melat." Siñçi ekkán di duwai di nai tarot, salon ze rander, ze kurbo aiyer, in beci moza óibo. No buzó? Duniyar salonor moza zodi, kurbo zodi 2-3 mail dure aiye, jonnotor kurbo 500 mail dure zaibo, 500 mail, 600 mail dure zaibo. Manúic íbare jahannamottú neelai Allaye jonnotor kurbo fadilla zagar maze Allaye eribo. Aijja jonnotot diye né? Ettunor maze jonnotor kurbo faiba de bondaye Allare hoibo de, "Allah, jonnotor kurbo faidde illa gom lage. Allah, jonnot zodi dekí dile hoilla gom lage hono. Allah, añí fara hoilla zodi jonnotot zai no faillé yó, Allah, añáre ikkine gorí jonnot dekí dilla zaga dile ekkán nizai dise na. Jonnotor duar dile ekkán nizai dise na." Hattú maibo de. Ettunot Allaye hoibo de, "E bonda, e bonda, tore jonnotor duar nizai dile hono akkam mabi né?" Ite hoibo de, "Allah, Allah billah, ar ekkán no maijjum. Jonnotor duargán saile iye." E hoiyera, Allah foristare order goribo, "Ó forista ókkol, añár bonda itare jonnotor duarot nizai do." Iye jonnotor duarot niye, jonnotor duarot zonor fore ite jonnotor bútore hone keén keén gorí de bekkún no deher. Amate foila to ki fail de? Iyar nizor sóge dekíle ar mani faribo né? Mato na ze? Mato na? Edin ekzone boyan goille de. Zamai bole Brazil, bou bole Argentina. Saiya. Brazil te Shorbat Ali foila sud me gir giya. Shorbat Ali Brazil te foila ar laiye. Foila uçí giyói, itara gor goillói. Ei hísabe beçar nam Kala. Argentina to uçí uçí aiyer. No buzó? Uçí uçí aiyer de, ekdin bole Argentina loi honda gol bol gora óiye de re. Argentinar ziba boro player asé de na Messi. Hattolor Messi no, Messi. Iba Messi no, Messi bolece. Messi bol uggwá maijje, maijje mottor ere bou TV maze bol kéla saá Bangladecot, amato. Ite ibar maincé ki maillo diya? Amato. Ite Messi gol marar fúañti fúañti bouye mari diye lati. Bou, ute maijje de to bol, bou maijje de berar fundor mangulot. No buzó lage, beça fiçe firi ódin ki, ki hoito, añí bolor maijje de lati. Añár fati Messi gol diye de tolla. Añí tor maijje de no. Maiyafuaye, maiyafuattú gom lati tare dekí baade mani faijje naki lati mari diye. Mato na ze, mari diye. Jonnotor dorwaza nizai donor fore bondaye jonnotor bútore ki ki gore din dekí baade bonda mani no fari. Allare hoibo de, Allah, jonnot no dekílam, bout bála asíl. Yá jonnotor bútore ki ki gore din dekí tai, forane lui baade mani no fari. Allah, arekka jonnotot golai de. Ettunor maze Allah ekka gori añcibo. Allah añciyore hoibo de bole, "ما أقدرك يا ابن آدم." Rawahul Bukhari. In futittú hoi de no zonorare. Bukhari Shorifor hadis. Allah hoibo de, "Ó insanor fua, tui enken goddar, tui enken behufa, ehón no ne tui añár loi wada goijjós de ar kissú no mabi buli." No mage? Mato na ze. Maggi Allah, kissú no magi, jonnotor duarot za sai de. E no, ya duarot giyói mottor ken tui ar kam mago. E hoiye Allah Rabbul Alamine hoibo de, "Ó banda, banda, ادخل الجنة فإن لك معها مثل عشر أمثالها. أو كما قال. Rosule formadde, "Ó banda, tui enke gobda, tui enke behuda, kissú no mabi hoiyóre ken emon bútore wada bái felaili." E ói Allah boni Adamore en honor fore Allah hoibo de, "Ó banda, añí tore jahannamottún nelai de, jonnotot ki ki gorer ín saibálla no, tore yó jonnotot dibálla nelai de." Allah hoibo de, "Banda, tui jonnotot zagói, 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 jonnotot zagói, zagói. Tore ze jonnotot zaito forilla, jonnot tui dekó duwa, tui dekiyóre mani no faro duwa, ella jonnot tore duniya fán fán 10cán diya zaibo." Alhamdulillah. Duniya fán fán howa, last fán e 500. Ze? Ebbe last tu zaibo de bái, duniya fán fán howa, 10cán. Allah billahi, mole ole wazot maze maile taile hoó buli fúno neri. Duniya fán fán 10cán jonnot hoó. Duniyar bak lakkán duniya asé niki? Hé, na hoó buli fúno neri. En hoile bái, dustán, fúniba né ze? No fúniba bálla? No fúniba bálla? Onattu deri ónne zebo na? Deri añáttu de. Bái, dustó. Sóloi. Uggúa ges sóloi. Ges sóloi balu, balu ali fura diba de balu. Kutu balu fura diba ne? Thengali, Hakimpara, Jamtoli, Sebulala, Samarpur, Unsipara, Alihali, Leda, Musri, Jatipura, Salbagan, Nasirabad. Dundumma, Teknaf, Safarang, Sabardiya, Jinjira, Intuaire, Mendera, Samlapur, Kamlapur, Inoni, Basara, Kelatoli, Naruda, Koksbazar, Renru, Holgor, Bangla Bazar, Ramu Bazar, Igga, Naruda, Halisara, Dolisara, Sokoriya, Fekua, Fedua, Fotiya, bekkún bara, sára Bangladec no, sára duniyai fura diba diyo, ges sóler, ges basibo né naki homibo? Mato na ze? Kengori basibo de hoó zai? Há? Kini dóra idiyan loi, iyan di, iyan diba de, iyan tukan loi, iyan di, iyan tukan loi, iyan di. Ges sóler kin ges asé, asé, ini bekkún duri di. Thík na? Tui aiyo! Ze Allaye uggúa sóler bútore duniya fura de fán rai bare, e Allah ibaye ebbe last tu zaibo de jonnot tiri duniya fán fán 10cán jonnot di no faribo na? Faribo na? Iyan ekka buzite bemoi. Abba na gura fuain to buzo dilla uggúa mesal di ai. Boroi gas, uggúa boroi gas. Boroi gas ibá etó uthíya, boroi gas ibá boroi hoóattu uthé de. Ana no matile añáttu uwá no óibo. Hoóattu. Uggúa boroi gas, uggúa boroittu ze gas uthé, e boroi gasor maze boroi dóijje de gona ne ogona? Ze? Hoóa boroittu. Hoóa boroittu. Uggúa boroittu ogona boroi dóijje, dóijje abar. E gas ibáttu dóijje de 10cwá sara lagaiye, maincé aiyé de bade. E 10cwáttu hodún dóijje hone óibo? E 10cwáttu 100 lagaiye, kintu 1 lak lagaiye, 1 lakttu 1 miliyon lagaiye, 1 miliyonttu 1 biliyon lagaiye, 1 biliyonttu 1 arob lagaiye. Boroi gowá. Uggúa boroittu ze Allaye kuthi kuthi boroi nelai fare, ze Allaye uggúa boroir bútore ogona boroi rai fare, e Allah ibaye ebbe last tu zaibo de jonnot tire, duniya fán fán jonnot dite Allattú boro óibo na? Faribo de uska nam koun? Ze? Fani asé né? Sá asé né? Accíl de din asé né, homi giyói. Ze bandar gín homi zagói, háli fura zagói. Allar gín zeto há, eto fura né home? Mato na ze. E sona ya. Añára hoiyó, añára beci fúno de, añár to hotá beci aizar fúno de. Añára age gura táite fúntam de Bangladec bade cec. Ítara honíbare gura hoóin, añára hoóin biya ítara no fari. Bangladec beci rag dec accíl yián. Bangladec gura mili manúic accíl sola. Hola ze sola. Ehón Bangladecor mazé ho kuthi manúic? Namate 18 kuthi. Ho kuthi? Hoçé 6 lak, hoçé 18 kuthi. Beci beci ne, bout beci. Madde lazem kolmi musakkal dile no furaibo. Ei dun beci ya. Aiyó ze. Manúic ei dun beci óiye de asá. Bangladecor mazé zaga ek kora baijje ne? Namate wa. Kuriyar honda otte kuniyar nele baijje de asé ne? Naki age zeto? Ó bazi, engin namate wa. Age zeto? Iya, iya. Eto, kintu age accíl de 6 lak, ehón óiye de 18 kuthi. Zaga ódde ódde manúic beci baijje naki Assamor thaim kuwa gore, beci beci kom óiye, beci. Kintu age accíl de Bangladec bade cec, ehón ka? Mato na de. Ehón ekka ekka tuañ gorí ni beci tuañ gorí ye. Sara duniyar 33 nombor tuañ gorí goille bole Bangladec. Nombor bútore goille Bangladec. Heddúr tuañ gorot foóñsi goi, zaga baijje de. Ze zaga no bariyóre, 6 lakottú 18 kuthi maincóre tuañ gor banai diyé de, zaga ere naki banai dóriya uggwá asé? Banai dóriya hon? امریکہ ہے؟ نہیں ہے وہ۔ امریکہ ہے؟ رشیا ہے؟ فرانس ہے؟ برٹش ہے؟ ارجنٹینا ہے؟ کون ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Illa bare dóriya ibar nam hon? Allah. 6 lak maincé háile no fari, uwáicca direcca muri giyé de zagat. 18 kuthi manúic ói bade yó, gor bilding beci óiye re, ehón manúic Allah dile, eder gun thomthom sorer ne? No sorer, aró sori de. Ítara sorer de kiyó? Maikuru, Lengkuru, Faizuru, Nuha, Faradu, aró muya. Super, super gari sorer de. Ítara age dahá, si, Koksbazar ttu Islam Saudi Arab zaito de, ye ítara zar de plane loi. Ekka ekka torki ne beci torki óiye. Tóile bái ó, tuañ gor zaga e gore de no, zomin e gore de no, futi endi gore de no, hone gore de? Thík ne? وما من دابة إلا على الله رزقها. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. کسی کی کمی ہے مولا تیری گلی میں، عقبیٰ تیری گلی میں، دنیا تیری گلی میں۔ Allar dorbarot hono jinisor komi nai. Ze Allah uggwá boror bútore hogona bori rai fare, ze Allah uggwá solor bútore duniyare furare banai fare, ze Allah uggwá hattolor bútore hogona kuarai fare, ze Allah uggwá foror bútore hogona mas rai fare, ze Allah uggwá doriyar bútore hogona mas rai fare, ze Allah Robbul Alamine uggwá andazor maze hogona am rai fare. E Allah ibáye ebbe lazottú jonnot loi de manúic ibáre duniya fán fán 10 jonnot Allah di no faribo na? Mato na ze? No faribo ze? اس کا نام کون ہے؟ اللہ ہے۔ Ei jonnot zaiba de Amerikar muhtaj óibo ne? Raciyar? Namate. Fransor? Briticor? Honikar muhtaj ówa foribo ne jonnot gele? No foribo, اس کا نام ہے جنت۔ بہشت جا کہ عذاب نباشد، کسی را با کسی کار نباشد۔ Kiyór kiyór muhtaj ówa foribo de, yián nam jonnot. Jonnotor tarif goille to bái fozor fari zaibo. Añí ekkán hotá hoói diya, noóile hoói diya homaz kor. Jonnotot zaibo de manúic óle jonnotot zaa no fare. Kissú jinis olla afsus no goríbo. Ekkán jinis olla afsus goríbo. Ki? Jonnotor maze mesal aigiyé. Añí zonor fore duniyar maze 10-10 jonnot faiyí. Corabor nahár, dudor nahár, modur nahár, fanir nahár faiyí. Nauzubillah, 80,000 hádim faiyí, 72 ba bou faiyí. Nauzubillah, ilahi húciyari gorí diyé maze. Añáttu bari beci faiyí de udur no táibo né? Mato ba. No táibo de? E tuáñra hom faiyí diba hoibo de. Allah, duniyar maze ze ebadot goijjí, ílla zodi edún faiyí de óile, Allah, duniyar maze Allah tui añáre hayat diyé de, yíanor maze hayatore añí kodor no gorí, hayatore añí kodor no gorí. Aijja hayatore kodor no gorónor duara tuta futa goijjílam de, ebadot tin loi dur failam. Allah, hayatore zodi añí kodor goittám buli arekka beci no faitam na. Buzá faijjó né, no buzá na re? E afsus yián goríbo de. Ar kissú duniyar maze fuzzin félai giyói, zaga zomin félai giyói, kissú monot no uçíbo, kissú monot no uçíbo. Monot uçíbo né? Bolke duniyar hotá hoile fut hoi sep félani óibo. For example, añára baiththá gorí buzái di. Mane tui deri no zao na. Ekká gorí, ki gorí hoiba de, ekká gorí. Ekká beci ói giyé, hondilla gorí saf de deki rokte. Incállah, ina añí hoi fari, fura din. Ke sore? Ki hoibar asé? Ki hoibar asé? Ó somoi demak lori gele beci betar ói zaibo. Ó bái, ó. Behón ki zai diye, onora horai diye. Ehón ki zai diye? Jonnotor hotá hoiye de, ki hoiye de? Yián to hoibolla i. Háirot, monot táibo, abbar. Ó bái. Ó, monot aiccé. Jonnotot zonor fore duniyar hono jinis olla azzú no laibo. Ósse honikka duniyar hotá hoile sep félani óibo. Yián hoi de onor fore félai diya. Mesal añí buzái di de. Añára zedún mar fore accílam bekkúne hái ne bazor hún hái ne? Mato na ze. In misá na asá? No balla. Ín ari bidain de aiyé diri, añáratte maltuba Horlicks hái, super kofi aiyé de. En hoi faribo na dohón maincé? Un aró beci aiyé de. Na ze? To. Duniyait tái bade. Biyair fúañti bát háite boiccí, 8-10 zon biyai, farar imam sáb, farar ciyarmen sáb, farar membar sáb, farar muhútum sáb, bekkún loi doc gorí zon, kúci aci gorí bát háite boiccí de tonor, ailla bo ziba í bát añrar, íba hé dur zai hoódde, "Nana, nana, gelde raitte huzure waz goijjé de, añára bóle bekkúne mar fore, mai ne bazor hún háiye de, haram óiya." En hoile, ailla uaye hoile hotán sóiyi ne gair sóiyi? Sóiyi. Hotán sóiyi ói baade yó, men bát háibar fúañr mazé zodi mar fore háiz nemazor hotár nam dóille, tular aiccá mikká manúic adún ene hobo gela de, hoiyére fele, ó, bazi, ín ya hoó de hotá niki uçá? Zeilla mar feçor háiz nemazor hotá duniyait zai hoile bumi gorani aiye. Jonnotot zaiyóre 80,000 hádem, bout goro, duniyar mazé 10-10 jonnot, corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar loi, añí president boniyóre, ei gonzor taimor mazé Amerikar Donald Trumpor aiyasir hotá, noóile de Raciar Vladimir Putinor hotá, noóile Turkir Recep Tayyip Erdoganor hotá, Indonesiar Joko Widodo hotá, Kanadar Justin Trudeau hotá, duniyar IIC-r hotá, mamu, bodda, añára bóle duniyar maze illa illa accílam, one hoile, mar feçor háiz nemazor hotá hoile zen duniyar maze bumi gorani aiye, jonnotor naz nemotor muntu zaiyóre, duniyar IIC-r hotá hoile bumi gorani aiye. Ín kessú jinis no duniyai hodin. Buzá faijjí né no buzá? Etolla bái o dustó buzurgó, kamiyabi háre hoó hoilam, hoçé faiba yó hoilam, hoçé faibo de? Mato na de, kamiyabi hoçé faiyum de? Jonnotot faiyum de. Keén goille faiba? Yián táigiyoi, yar 2 gonta óigiyoi waz. Yián hoto óiyo? Yián keéngori hoiyum de beci lamba. Ze, Rosule forma, Allah forma de Kuran pakot. Ekká sóde. Allah forma de Kuran pakot, 18 fara maze, 18 fara cúrur maze Allah forma de, "قد أفلح المؤمنون." Allah forma de, yekinan imandar ódun kamiyab óigiyoi. Ítara kamiyabi fai félaiye, aflaha, madi siga, madi hoó de íba yekinor bade de, Arobi grammar buzir ítara buzer. Allah forma de, ó imandar ó kamiyab óigiyoi goi. Hon imandar? الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ó imandar ó, ze imandar óle bóle khucu khuzur sáte, Allar dor diyanor sáte nomaz foribo, Allah forma de manúic ún kamiyab óigiyoi goi. Manúic ún ki óigiyoi de? Tóile nomaz foijjé kamiyab né náki sokka kéla dun kamiyab? Mato na de, nomaz foijjé kamiyab né náki Argentina de Spainor bol kéla zadun kamiyab? Ze Argentina de Spainor bol kéla ere hodure zibbat dóijje dun kamiyab né? Allah billah, Argentina zitibo diya. Ite hoó de Allah billah, Spain zitibo diya. Ei, ar ite hoó de añí tiya 2 lak dilam, ite hoó de añí 4 lak. Zun lak tiya 4 lak ar dilam. Un ar nanare faijja né? Mato wa. Dadare faijja? Ó faijja? Boro faijja? Un kamiyab no. Duniyar maze usol usol bilding mare un kamiyab no. Duniyar añtar talbar loi bangurire hókumot gorí dun kamiyab no. Allar nobi kamiyabi háre dahá hoói faróni? Allah Rabbul Alamine Allar nobire kamiyabi dahá diyé de, ó nobi Muhammod, ó mor dustó Muhammod, onor ummot ore hoói do, ó manúic kamiyab, ó imandar kamiyab, ó musolman kamiyab, ze musolmane Allar dor diyanor sáte nomaz foribo, manúic ún kamiyab. Kamiyab mani manúic ún ki faibo? Mato na de, ún jonnot faibo de né fai félaiye? Fai félaiye. Aflaha, fai félaiye. Mato na de, saba. Ekká saba de. Bát fat de de né soli fat de de? Hé? Te bát fat diye ká hoó? Hé? Sab bát ún hámaká ki ói zaibo? Ze? Bát ói zaibo, etolla kuare bát hoi félai na, bát fat di. En buli fura ói giyé de. Yá, yó, fañs wokto nomaz fori dun, moille mottor jonnot fai félai dóile, ikkini gori asé diya. Etolla ítara kamiyab ói giyé né náki óibo de? Bát fat di, mane ói giyé. Tóile hísabe añára to kamiyab óite óile jonnot faite óile ki gora foribo? Yá nomaz fori né, añára bozor no gum ki ói? Hoicca baindor ki? Biya cádi gorí sul dari ekka ekka fai uthé de, unor fozoror nomaz. Saiyó de. Fozor azan dibar agottú gúmottú uçí, faikot zai, no buzó, faikor gurat zai, pesarab kánat zai no dóri, faikor gurat zai, pesarab gorí, mukót no dóri. Aijja mukór maze abul gorí gua rai, yalla yalla beci de bosta duna bottore loi, ezon agottú dun dun de, hore zar goi de. Ze? Kutu Alom zar goi de, Fan Bazar zar goi de. Kiyólla? Kiyólla? Torharilla, fanalla, suarilla, bendilla. Bendi hoó de sino na? Ze? Bendi bera bole, ze bendi goi diya. Bái, o dustó buzurgo. Torharilla dure de, fozor nomaz foijje na. Kintu aiba ze, Itkala bazar, Rohingya bazar, Tinmua bazar, Moloi bazar, Zamai bazar, Bou bazar. Zamai bazar, Bou bazar dekó na? Adin huzur mugottú neile hoór diri. Ali ali zaiso. Ali ali zaiso, Zamai bazar asé, Bou bazar asé. Zamai bazar, bou bazar zai zai, kutuanottú ainno de rangkui, no buzor rufali am, no buzor hattol, hoiya, baiyon mula, moris, alu gula bezor de, zuhur nomaz foijje né? Asor nomaz, asor nomaz, mogrib nomaz, kamiyabi to hoddé niki? Duniyar maze fottek jinisor ekkán ekkán nicani asé. Misal, mosjidor nicani mehrab. Mosjidor nicani ki de? Na, mehrab tara ala boro ekkán diliya mariya mosjid ula. No hó maince? Gorur nicani ki hó zai onora? Goru haré hó? Goru haré hó? Hó, sing ola gun, tui mosjid tun to asé. Hó de les ola gun, añtir tun to asé les. Hó, fet asé de, te fet añtir tun asé. Goru loi, muc loi, sóol loi forok ki? Hó de gorure ki hó de fare de, gorur alamot bole haiwane zu kuwar. Arabit hó de, zu kuwar mani amba. Goru bade duniyar maze amba lage ar hoikka asé né? Muce uá gore de. Sóole mi gore de. Kurai kikiri kik de de. Añce ka ha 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 gore de. Buzó né no go? Gorur alamot ambe, mucor alamot uá, sóolor alamot me. No buzó Allah de. Sóolore sóolor alamot loi sina za, gorure gorur alamot loi sina za, mosjidore mosjidor alamot loi sina za. No buzó Allah de. Zao, zao, zao. Buzó na za? Zao. Kintu golar uore jontro tontro loi, no buzó, sada bazu goi gadi fen ten bindi, bok bok hospital gorer goi, de ki? De? Daktor. Fori tori bandi jubba tubba gadi manúc uggwá mehrab gorer goi, de ki? Imam sáb. Fottek jinisor nicani asé. Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, imandaror nicani ki hoi faro né? Wa alamul imani as-salah." Imandaror nicani nomaz. Imandaror nicani ki? Nomaz. Kiyá? Kafer óile, ike soja, ike soja. Deri ói zagói de, e 2 mas age buzó na re, em barica. Bái, ó dustó buzurg, kafer ókkole sodka gore né? Há, na, mati na, tui no diya. E, butuni mai dhak de balla. Butuni mai dhak de na. Ei je, ei je, zai ar, aiyér buli ho. Kafer ókkole sodka gore né? Mato na. Ruza táke né? Táke né, no táke? No táke né, táke? Táke? No táke? Táke? Allah billah, ubula ói masót asé. Bamalu piyó me suyi ubula. Hóde ítara ruzar mas. Foin fonna de aigi iskul, aigi desgo. Hóde ítara ubula bolo ma. Ubula hóde ki óri? Hóde ítara ruzar mas bolo. Dekó na, ítarattú ruza asé, ítarattú sodka asé, ítarattú hoj asé né? Amate asé né? Añára decót táite hojot zaibar cómot nemeri muk gore hojot fas lagiyó. Hojot fas ta diba di tarare hoódde, tuáñra beci Allar fak zagat zo, añár lakka dua goijjó, tuáñrar lai añí dua goijjum, añí yó hoódde hojot zaiyum, hoddin baade. Añára bútottu ekzone hoódde, bumu, onora hoór zaiba de hojot. Hoódde, "Tuáñra payá cíku me tuá mile, payá cíku tuá mile, me male bumu." Hoódde, "Tuáñra India nenge ma tuá rabe." Hoódde, "Añára hoj goitte hoór zaide, amá tuá India zaide." Ítara yó hoj gore, ítara yó sodka gore, ítara yó ruza raké. Kintu ítara nomaz fore né? Añára mone gorí, fura no foribo nomaz. Etolla beiman edde musolmanor dormiyanor maze forok gorí de jinis ki? Ze musolman nomaz no fore, u haddoi, u haddoi, haddoi, u haddoi lo. Añí hoitó de dor lage de, no hoitó de, asóle de tolla. Hútarar dóil. Etolla bái ítara loi forok óibolla ki gora foribo? Nomaz fora foribo. Nomaz forile laf ki asé? Rosule formadde, ze bole fañs wokto nomaz foribo, Allah bole manúic íbare fañsán enam dibo, fañsán gift dibo, fañsán bonus dibo. Nahóle lamoti. Hoán bonus? Fañsán boccic dibo. Hoán boccic? Ek nombor ot maze bole rizikor tongire Allah hádai dibo. Háite loite duk no faiba. Ín ekkán 1 gonta, 1 gonta hoó utte. Dui nombor ot maze bole hobor azabottú maf, halasi faiba. Ki foille? Nomaz foille. Tin nombor ot maze bole amol nama den ot faiba. Sair nombor ot maze fulserat bole bijili moton farai fariba. Fañs nombor ot maze bole, "ويدخل الجنة بغير حساب." Hisab kitab sára manúic íba jonnotot zai faribo. Alhamdulillah. Etolla Allah more onora beggúnore fañs wokto nomaz woktor uore adai gorí hisab kitab sára jonnotot zaibolla Allah beggúnore toufik ata formok. Summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.